Laengz zingh, laengz zingh gorx-youz. Ih hnoi tiuv daaih ganh nongc norm ziangh hoc, ndau wuov, yietc gau mbuo gorngv naaic nzengc-nzengc naaiv loz-hnoi zanc. Loz-hnoi zanc nor ninh maaih camv nyungc jauv nyei orqc. Dangh youc jai nqaaix, dangh youc juv njungx, ndau wuov, dangh youc cuotv nyungc cuotv nyungc. O, nzunc hnoi gorngv hnyouv gorngv mv nangc cuotv lamh aqv nzunc naaiv. Ih hnoi yie, ndau wuov ih hnoi naaiv mbuo nyei nyiemc yienh hnyangx orqc, nyiemc yienh hnyangx zuih hlaax, ih hnoi 17, 17 naaiv yie, ih hnoi yie mv baac mingh tengx Jaa-Baeng laangz mienh, yie mbuo nyei cien-ceqv naaiv mingh ninh mbuo gan ninh mbuo domh mienh zoux nqa'haav torngx sin-seix. Yie mbuo mv bung naaiv gorngv mienh muoz doic mbuo yiem deic-bung naaiv hnangv nor gorngv mv hiuv. Yie mbuo naaiv yie mbuo gorngv naaic zoux caeqv namx, zeiz ninh caeqv namx. Dauh ong naaic ndortv mingh duqv 2 hnyangx mv bei, 3 hnyangx mv bei mv jangx. Ih zanc ninh mbuo aengx zoux caeqv namx. Nor ih hnoi heuc mienh camv mingh tengx ninh mbuo gatv zeiv, gatv zeiv. Liuz naaiv ih hnoi yaac daaih wuov sai mienh yaac taux aqv. Sai mienh ih hnoi daaih, ih hnoi sai mienh ih hnoi daaih naaiv daaih taux daaih yie a'ndorm mingh nziouv nyei gan ninh mbuo gatv, yie mbuo i hmuangv zungv mingh, dangh gux mingh gan ninh mbuo caux jienv sieqv dorn doic zouv deix baav lai-hnaangx lo haaix bun wuov zoux gong mienh nyanc, camv nyei mienh, camv norm laangz nyei mienh daaih gapv zunv daaih camv ziepc nyei lorqc, 40, 50, 60 mv bei mv hiuv aqv, mv duqv saauv. Naaiv ih hnoi gatv yaac an maanc deix, gatv ziangx mi'aqv. Nyei sai mienh yaac lungh aanx taux daaih, taux daaih naaiv ninh mbuo ih muonz jiex sic, ih muonz jiez gorn liuz aeqv, ih hnoi 17, 19 ninh mbuo yunh bunh aqv, buov zeiv. Naaiv yie nziaauc gau nzuonx daaih, haiz hmuangx lauh aqv, youc nzaaux liuz sin, yaac haiz wuov bueix yaac mv haih njormh. Naaiv yie ziouc zorqv daaih tiuv daaih, tiuv daaih liuz muonz zanc gorngv mangc gaax. Nziex mv nangc maaih haaix nyungc qiex daaih mbui, daaih zorpc. Ih muonz yie liuz muonz zanc gorngv muonz gaax, gorngv nzunc mangc gaax hnangv nor. Se laengz zingh yietc zuangx gorx-youz, mienh gox mienh, la'guaih gorngv jienv mingh, nzaaux nyungc nzaaux nyungc gorngv jienv mingh. Gorngv daaih benx nongc deix mbuo se daaih ginv jienv nongc, mv benx nongc deix mbuo se daaih gorngv caeqv nqoi guangc mingh. Ih hnoi yie gorngv naaiv yie nyei hnoi, dongh nyei hnoi 16, fai 15 fai 16 mv jangx, ong gorngv nzunc nor. Gorngv gau nor, o, gorngv daaih wuov mienh nyei faanh buic wuov, maiv jangx koi gorngv laangz daaih nzunc hnoi daaih nuqv, nuqv gau nqa'haav yie bungx cuotv daaih mangc, mangc mv buatc nzaangc, mangc mv buatc haaix nyungc, la'guaih nuqv hnangv, buatc mv benx nongc. Naaiv yie zorqv lopv guangc aqv, zorqv lopv guangc mingh naaiv ih hnoi aengx ganh jiez gorn gorngv nzunc. Daaih dongh deix jauv lingh mv go lorqc. Ih hnoi jiez gorn oc, yie gorngv taux nyei hnoi, dongh haaix norm hnoi mv bei gorngv nzunc nor, gorngv taux gorngv mbuo loz-hnoi ประเพณี mbuo nyei gorngv zong-zei heh douh jauv, youz nongc auv ndaangc aqv fai youc nziex nongc nqox ndaangc, ninh mbuo zuqc guaax hungh. Wuov nzunc hnoi nongc cien nongc ceqv nongc gorngv wuov nitv fatv, mienh muoz nitv fatv. Wuov nyungc ninh mbuo gorngv, wuov nyungc naaiv yie ganh hnamv mv cuotv gorngv nor, nyei hnoi cingx daaih maaih dauh, maaih dauh youz nor mbuox yie, naaic meih liemh zeih jangx mv cuotv gorngv hnangv nor, naaic ndau wuov, naaic meih mienh nongc cien naaic, mbenc dangh cien nyaanh. Gorngv youz nongc auv ndaangc nor zuqc mbenc guaax hungh, nziex nongc nqox ndaangc, dorng jaa ndaangc yaac zuqc guaax hungh bun dorc. Naaiv ninh gorngv, ninh se gorngv taux, ninh yaac mv zeiz yie mbuo naaiv Taiv Guoqv oc, ninh yiem huaav Liaauh Guoqv. Naaiv ninh gorngv daaih hnamv daaih Taiv Guoqv Liaauh Guoqv naaic, loz-hnoi bun daaih fatv, bun daaih mv gaengh gox fatv nyei, hnamv daaih daaih fih hnangv nyei. Ninh gorngv naaic gorx mv gaengh nongc aqv, youz nongc ndaangc nyungc aqv, ninh mbuo guaax hungh. Loz-hnoi ninh mbuo zinh nyaanh, nyaanh daic nyaanh hniev mbienc nyei ziangh hoc naaic nor, haiz maaih mienh mbenc taux 12 lungz nyaanh, 10 lungz yaac maaih, 12 lungz. Ninh mbuo leih nyeic gorngv 12 lungz daaih guaax hungh tov zuiz, gorngv gorx mv gaengh dorng jaa, youz dorng jaax ndaangc wuic daix maanc caaiv zuqc gorx. Ninh mbuo mbenc daaih gorngv nzaaux hmien yietc bien aqv. Ninh mbuo mv gorngv zaqc hnangv, ninh mbuo gorngv guaax hungh nor. Zien-zien nor daaih nzaaux hmien nyei nyaanh lorqc naaic. Meih zoux youz meih caangv jienv longx ndaangc naaic maiv nangc horpc. Mingh gorngv caangv gorx nyei jauv yangh nor, ninh mbuo daix ninh mbuo zorqv deix zuiz nyei nyaanh, ninh mbuo mv gorngv, mv benx gorngv. Ninh mbuo gorngv guaax hungh nor. Nyungc nyaanh nor mbenc camv mbenc zoqc yaac daaih bun dauh gorx longx nzengc, bun dauh dorc longx nzengc aqv, yaac mv maeqv haaix dauh. Maaih naaiv nyei mbenc dangh cien nyaanh, gorngv longc zuqc mbuo nyei dongh zouv cien. Hnoi yie gorngv jiex wuov mbuox mbuo wuov, seix mueic cien naaic se gorngv dorc nyei dorn naaiv longc wuov nziex nyei sieqv, haaix nyungc seix mueic cien naaiv longc duqv nyei, longc duqv nyei. Mv gorngv haaix fingx mienh longc duqv nyei. Gorngv wuov seix mueic cien, ninh nyei mbuo nyei dorc yaac mingh dorng jaa ganh bieqc norm houx. Nziex mingh dorng jaa ganh bieqc norm houx, ganh fingx mienh, nziaamv mv doix, mv fih hnangv, mv zeiz duqv deix nziaamv, longc duqv nyei. Longc daaih mv zeiz gorngv longc mv duqv yaac benx dorngc haaix nyungc mv zeiz lorqc. Loz-hnoi naaic mbuo mienh mv baac mv hiuv duqv haaix nyungc, duqv doqc sou, mv maaih gorngv hungh jaa daaih njaaux, mv maaih gorngv ndie-sai fin-saeng haaix nyungc daaih njaaux, mv maaih. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv naaic, longc cien naaic mv mbenc dangh cien nyaanh naaic dieh hnoi ninh haih yungz duqv ga'naaiv-hngongx, yungz duqv waaic fangx mienh hnangv nor. Ninh mbuo ziouc mbenc daaih zuangx mienh buang waac, buang liuz waac longx nor, naaic se benx wuov zoux daaih bun mbuo nyei hnyouv kuh yiem nyei hnangv lorqc. Yie hnamv daaih goiv mv nzuonx. Mbuo baeqc waac mingh buang waac naaic haih goiv mv nzuonx deix jauv. Ih zanc lungh ndiev ninh mbuo ndie-sai deic-bung gorngv ceix faaux daaih zaah dimv, maaih ninh mbuo nyei gi qix mingh zaah dimv duqv cuotv daaih. Nziaamv peux maiv horpc. Gorngv mv nyungc nziaamv peux nyungc horpc nziaamv nor, ninh peux daaih ninh haih henv. Dongh nyungc nziaamv peux nyungc nziaamv peux daaih ninh mv benx hnangv nor. Longc daaih gorngv gorx nyei sieqv, longc gorx nyei, yungz youz nyei dorn, nyungc naaic gorngv heuc dongh zouv cien. Nzunc hnoi naaic, nziaamv duqv deix nziaamv nyei gorx caux youz naaic gaengh bun mingh haaix. O nzunc hnoi naaic duqv fu'jueiv daaih longc jienv duqv deix nziaamv yietv peux daaih zoux mv horpc nor, ninh ziouc maaih fu'jueiv daaih ninh ziouc haih benx nyungc benx nyungc daaih bun mbuo. Hnangv nor, mbuo mienh mv maaih haaix nyungc bun jaiv se longc mienh buang waac. Zien-zien hnangv naaic. Liuz nor dauh youz ninh gorngv naaic, wuov guaax hungh nyaanh naaiv bun nzengc dauh gorx, bun nzengc dauh dorc, yaac mv zuqc maeqv mbuo haaix dauh. Mbenc dangh cien nyaanh, mbenc dangh cien nyaanh nor, oix zuqc mienh muoz mingh taux haaix, go fatv bun duqv taux tiuv daaih. Gorngv zorqv deix nyaanh daaih camv deix zuqc deix naaic yiem mbuo caangh laangh gorngv leiz-fingx, mbenc dangh cien nyaanh, ziepc lungz yaac zuqc tiuv daaih. Mv zeiz gorngv bun naaic deix i hmuangv longc, mv zeiz, maeqv daaih bun deic-bung mienh. Mienh muoz yietv cien nyeic ceqv, zaangc bun cien yiec bung ceqv. Yietc dauh duqv gorngv yietc zinh yaac duqv, nyic zinh yaac duqv, yietc zinh yaac mv duqv, tiuv benx nyaanh zeiv. Yietc dauh yietc mbaatv i mbaatv nor, bun taux nzengc. Mv baac mbuo bun duqv taux nyei dorngx, mbuo hiuv nyei dorngx, mbuo mienh muoz bun taux nzengc. Ninh gorngv mv zeiz haaix dauh longc deix nyaanh, bun mbuo mienh muoz longc. Ninh gorngv hnangv nor. Naaiv yie cingx daaih duqv dauh youz gorngv norm dorngx naaiv yie aengx daaih bun jaiv, geh kaic, janx waac gorngv geh kaic. Deix mbuox dangh mienh muoz dongh wuov fu'jueiv ninh mbuo mv hiuv nyungc. Ong gorngv gau deix biauv m'jung maiv jauv, maiv dorngx donv ndoqv. Hnangv nor, loz-hnoi nyei jauv hnangv nor. Aengx nyei hnoi naaic yie gorngv taux, ong gorngv taux gorngv, maaih mienh loz-hnoi naaic ninh mbuo maaih mungh mienh cing-suiv gapv cienx. Mungh mienh se daaih ninh mbuo maaih leiz-fingx nyei, gorngv daauh sieqv nguaih jaa muic. Mbuo nyei sieqv daauh dauh naaic mingh longc nqox naaic nguaih jaa naaic, ninh mbuo zoux naaic mungh mienh dauh naaic ninh mbuo mingh lorz dauh sieqv nyei maa nyei mienh muoz bung. Doz-leiz mbaih daaih mangc gaax ninh mbuo maaih camv muoz, haaix dauh dorh zuqc domh mienh, goux zuqc domh mienh nor, ninh mbuo nzengc-nzengc zorqv m'dauh dorn nyei fu'jueiv nongx, m'dauh haaix dauh nongx zorqv naaic maa nyei muoz-doic daaih zoux mungh mienh. M'dauh njiec daaih loh nor, nziex m'naaiv longc nqox gu'meix zoux mungh mienh, gu'meix i hmuangv zoux mungh mienh. M'faam longc nqox m'naaiv, m'naaiv i hmuangv aengx zoux mungh mienh. Hnangv nor mbaih jienv daaih. Mungh mienh hnangv nor. Liuz aeqv, cing-suiv, Cing-suiv naaic dorh naaiv bung mienh mingh cingv daaih tengx zoux gong. Mungh mienh naaic sieqv bung nyei mienh daaih, sieqv bung nyei cing-jaa ziouv. Cing-suiv naaic luoqc bung mv bung nyei, yietc dauh tengx gorngv waac caangh laangh nyei mienh, tengx ninh mbuo gorngv waac div ba'ziouv nyei mienh. Aav dangh maaih haaix nyungc mv norm yinh, cing-jaa yinh, maaih nyinh maaih nyouz, wuov bung se nongc mungh mienh gorngv, mv bung se nongc cing-suiv caux caangh laangh. Naaiv hnangv nor, nor cing-suiv naaic, dongh hnoi naaic ong gorngv mbuox mbuo. Loz-hnoi naaic yie haiz ninh mbuo gorngv, wuov cing-jaa yinh aav lamh taux loh, fatv deix nor ninh mbuo cing-suiv zuqc mingh ndaangc dien, mingh mangc ba'ziouv lai-hun naaic. Ninh mbuo gorngv daaih benx ih zanc fu'jueiv nor ninh mbuo mv hiuv lorqc, maaih deix gox deix mv baac mv hiuv lorqc. Mingh mangc ba'ziouv lai-hun naaic. Mingh taux ba'ziouv biauv aqv, ninh mbuo cingx daaih mingh mangc, mv zeiz gorngv mingh mangc ndiev lai-hun aqv. Taux biauv mangc gaax ninh mbuo nyei mbenc daaih nyei nyanc hopv, saeng-kuv, hmei laangh, diuv, mbenc duqv hnangv haaix, ninh mbuo cingx daaih aengx mingh gamh nziex maiv gaux. Loz-hnoi naaic diuh gouv yie ziouc haiz maiv hiuv benx. Naaiv daaih yie gorngv jienv mingh bun mbuo muangx. Yie ziouc maiv hiuv benx nor naaic, zoux hnyouv ga'naaiv baac baac mbenc daaih bun mienh nyanc naaiv gamh nziex mienh, gamh nziex maiv gaux, gamh nziex mienh nyanc camv naaic, zoux haaix nyungc hnangv nor loz-hnoi mienh nyei hnyouv hnangv nor fai zoux haaix nyungc. Ninh mbuo mingh maaih cing-suiv faatv. Yie gorngv yie buatc naaic, deix faatv naaic yie buatc. Ceqv naaic hmeiv, huaax naaic hmeiv, huaax benx sai-ziou, ceqv orv ceqv lai, huaax benx gorngv ndiangx-peix zaa, ceqv diuv, huaax benx wuom-baeqc. Ninh mbuo maaih faatv bukc-sekc haih zoux duqv hnangv nor benx nor, loz-hnoi naaic gengh faatv mv baac gengh gauh lingh mv bei hnangv nor mv hiuv aqv. Mbuo hnamv daaih ih zanc lungh ndiev mv maaih nor. Gorngv liuz nyei hnoi naaiv mv gaengh lauh, maaih dauh fun, maaih dauh fun nor yiem wuov Jiex Zei Guoqv, yiem Tien Guaang Saengv. Ninh gorngv taux mbuox ong, ong gorngv ih zanc maiv mienh nongc nor, yie mbuo deic-bung mv baac maaih nongc nyei. Yie mbuo naaiv Jiex Zei deic-bung maaih nongc nyei. Naaic ninh se nongc mv zeiz gorngv ba'ziouv hnyouv hepc njapv oix bun mienh nyanc, mv zeiz hnangv naaic. Loz-hnoi naaic ninh maaih mienh nzaeng sai zoux, maaih mienh nzaeng cing-suiv zoux. Ninh oix zoux, mienh diqc dauh, ba'ziouv yaac mv lorz ninh, lorz diqc dauh zoux nor, ninh mbuo mv maaih deix faatv hnangv naaic mbungh jienv nor, aav dangh diqc dauh aqv ninh mingh zoux waaic bun. Huaax benx gorngv, huaax benx ninh mbuo deix lai-coix lo haaix, huaax benx haaix nyungc ga'naaiv mbuo mienh nyei wuonh mbaeqv haaix nor mv bei, huaax benx ndau hnangv ndau mienh gorngv, huaax benx ndau, benx ndau wuov ndau lomc zaangc ga'naaiv nyanc ga'naaiv henv nyungc aqv. Mbu'ziex yaac mv gaux nyanc, haaix nor yaac zoux mv gaux nyanc nor, ninh benx naaic, benx naaiv cuotv naaiv pli pa'laaix nyei jauv, mv benx nyei jauv. Ninh zoux daaih hoic ba'ziouv hnangv nor. Nor ninh mbuo cingx daaih hnangv naaic zoux daaih mbungh jienv, yaac mv zeiz gorngv mv bun mienh nyanc, mv zeiz hnangv naaic mbungh jienv mienh daaih nzaeng sai zoux, zoux doqc hnangv nor. Yie mv baac mv duqv naaic muonc, mv duqv naaic muonc za'gengh ninh mbuo youc hnangv haaix nor zoux naaic, yie mv naaic muonc lorqc. Yaac haiz naaic gorngv ih zanc aqv, mv baac maaih nyei hnangv nor naaic se weic mbuo zoux daaih mbungh jienv. Mbuo mv zoux mbungh nor, dangh mienh waaic mienh ninh mbuo zoux bun mbuo, mbuo ba'ziouv mv baac daaih mv duqv njien-youh nor, maaih ninh nyei jauv zoux daaih hoic mbuo nor. Ninh gorngv daaih maaih jauv nyei. Naaic mbuo yaac guaix gorngv taux hnangv lorqc. Ih zanc lungh ndiev mbuo hnamv daaih mv maaih hnangv naaic jiex daaih. Jiex daaih gorngv taux deix mbuo, mbuo seix zaangc, seix zaangc mbuo mv dauh gorngv mienh naaiv, benx mienh naaiv, gorngv mv gorngv Janx, mv gorngv haaix nyungc, mv gorngv Janx-Kaeqv, mv gorngv Janx-A'kaa Baeqc Miuh, mv gorngv Meiv Guoqv Janx, Faac Guoqv Janx, mv gorngv Janx-India, Pama, haaix nyungc mbuo gorngv mienh. Maaih dauh gorngv mbuox yie, naaic gorngv maanc maanh. Haaix nyungc gorngv mbuo ganh gorngv mienh. Naaic zuqc gorngv maanc maanh. Ninh gorngv mbuo mv dauh mienh naaiv cuotv seix daaih yiem seix zaangc, haaix nyungc naaic mv nzueic jauv, mv benx jauv, maiv haaix dauh oix. Haaix dauh oix nongx, oix nzueic, oix njien-youh, mv baac maaih mienh aengx zoux mv nzueic nyei jauv, mv benx nyei jauv, daaih hoic wuov mienh nongx mienh yaac maaih. Seng-win seng-wangv benx daaih nyei jauv-louc yaac maaih. Hnangv nor, mbuo naaiv mienh dauh yaac cuotv seix daaih oix ziangh duqv nongx, hmien mueic ziangh duqv njang, ziangh duqv nzueic, gorngv ziangh duqv hlo hlang, ziangh duqv gaux nongc, norm-norm dorngx nzueic, hnyouv zoih yaac nzueic, hnyouv yaac jangv yaac cong-mengh. Haaix dauh yaac oix hnangv naaic. Ninh benx mingh mv duqv. 10 dauh mienh maaih 10 norm hmien, 10 norm eix leiz, hlang aiv mv fih mbaengc, baeqc jieqv mv fih hnangv, nzueic a'mangc mv fih hnangv. Hnangv nor, maiv haaix dauh oix. Gox yaac maiv oix, maiv haih fungc zoux hnangv. Hnangv yie mbuo naaiv 60, 70, 80 ong naaiv, mv baac mv oix. Mbuo nyei hnyouv naaic, buatc mienh nzueic, buatc mienh ziangh duqv nongx, buatc mienh guai naaic, mbuo caux se daaih korv-fiqv nyei, mv norqc duqv hnangv. Mbuo mv haih zoux mv duqv hnangv nor. Maiv maaih dauh gorngv, yie naaic gox aqv, youc binc aqv, buatc mienh nzueic yaac mv mangc, ganh hopv sin la'hopv, mangc yaac mv mangc, nyungc daaih mv nangc haih maaih nyungc mienh. Haaix dauh yaac daaih oix nongx nyei jauv. Mv gorngv nyungc, buatc mbuo mba'biei baeqc diuh naaic ziex hnoi haih la'kuqv. Naaiv mba'biei jiez gorn baeqc aqv orqc. Buatc baeqc diuh daaih gaav gaav nyei lorz mienh tengx baeng guangc mingh. Ih hnoi nyei aengx baeqc diuh, ih hnoi baeqc diuh. Hnyouv mv henh aqv nzunc naaic, hiuv duqv naaiv mbuo gox aqv, mba'biei baeqc jienv mingh. Dangh nyaah nquaqv, nyaah nquaqv yietc norm nor, nzauh benx ziangh hnyangx nyei. Gengh se mbuo nyanc hnaangx, nyanc lai, deix baav haaix nyungc fapv zuqc nyaah, mbuo mueiv mv ndutv, zorqv mv guangc aax la'fapv, mbuo zungv maiv henh hnyouv zoux gong. Nyaah nquaqv mingh bun ninh mbuo zaangc mienh zoux daaih, njietv wuov i ndoqv buo ndoqv, morngx nzuih daaih dapv bieqc mingh njorm jienv. Mbuo hnamv gaax naaic, kuh yiem nyei fai mv kuh yiem? Yie buatc jiex cih ndaangc nyei dongh ninh mbuo gauh gox yie mv baanx nyei mienh, ninh zoux nzuonx daaih an mv duqv maaiz nyaanh ziex cin guei guangc mv nongc aqv. Ninh mbuo gorngv an jienv nyanc lai yaac mv ndaang, nyanc fan-ziu yaac mv mbiaatc, nyanc haaix nyungc yaac maiv kuv, bueix yaac bueix mv njormh. Loz-hnoi haaix jaax oix mingh lomc nor, mingh lomc yaac mv zeiz mingh lomc, oix mingh haaix yaac mv zeiz mingh haaix, faaux mv zeiz njiec mv zeiz, hnyouv mv henh. Zinh nor zorqv guangc mi'aqv. Zorqv guangc mingh naaic, orv naaic ziqv daaih nyanc yaac haih ndaang, nongc nyaah hlorng maaih ndomx, ndomx ndomx maaih mueiz nyei. Mbuo mangc daaih daaih kuv naaic, ndomx ndomx nyei yaac gengh kuv nyei. Zorqv naaic hieh ga'naaiv an nzoih naaic, mv taux mbuo sin, mv taux mbuo nza'baengx aqv. Deix ga'naaiv nqaeqv nzengc mingh. Mbuo gorngv nyanc fan-ziu mv mbiaatc naaiv, norm dorngx mbuo daaih hnamv-hnamv naaiv gengh hnangv nor. Maiv haaix dauh oix deix jauv naaic, gengh se mouz dauh, mouz dauh daaih oix nongx nyei jauv, oix nzueic nyei jauv, buangh zuqc daaih hnangv nor zoux. Gorngv manc-manc, manc-manc puix jienv mingh hnangv nor, manc-manc guenx. Lauh lauh naaiv ninh maaih guenx jienv mingh hnangv nor. Ih zanc nyei lungh ndiev ninh maaih nyungc baav baengc naaic, ninh mbuo oix baeng taux nzengc nyei norm yietc sung nzuih, baeng taux nzengc nyaah mv njien mv waaic. Ninh mbuo baav ndie baeng taux nzengc, zoux benx nyaah zorngh guaix aqv, yietc sung ga'ndiev yietc sung, daaih yietc sung nzuih naaic guaix ga'ndiev naaic zoux benx hieh ga'naaiv nzengc. Ih zanc ninh maaih gorngv nyungc baav baengc daaih hoic mbuo hnangv nor. Nzauh jiex deix ปัญหา naaic, deix jauv-louc naaic, maiv dauh oix nyei jauv yaac zuqc oix, mv oix nongc yaac zuqc nongc. Hnangv nor, guaih gorngv deix bun mienh muoz-doic daaih mv zoux hnyouv ziangh hoc daaih gorngv muangx nziaauc, mv oix muangx yaac mv benx nyungc. Jiex daaih mienh gorngv taux nyanc mv jiex lunx, hnamv mv jiex gox norm dorngx, loz-hnoi goux nyinh, nyanc hnaangx, nyanc lai, nyanc haaix nyungc se daaih mienh lunx mienh nyanc yaac gengh kuv. Mbuo maaih nyaah nyanc yaac gengh kuv. Nzuonx hnoi nor mbuo hnamv zinh hnamv hoz nyei jauv naaic, ninh mbuo guai mv baac ninh mbuo mv gaengh buatc, mv gaengh duqv buatc jiex, mv duqv buatc camv. Ninh mbuo gorngv nyanc mv jiex lunx, hnamv mv jiex gox. Gox nor ninh mbuo nyanc mv duqv mv baac ninh mbuo buatc jiex haaix nyungc nyei jauv ninh mbuo haih faix fim. Mv norm dorngx naaiv gorngv duqv, mv norm dorngx zoux duqv mv duqv, ninh mbuo gauh haih mangc. Mienh lunx mienh, mienh lunx mienh nor, mangc mv duqv ndongc ninh mbuo go. Hnangv nor, nyanc naaiv mv jiex lunx, hnamv mv jiex gox. Mienh aeqv, lui-houx oix siang, mienh oix loz. Lui-houx nor siang daaih haaix dauh yaac oix. Mienh nor siang naaic mv ndongc haaix yaac, mbuo oix zuqc aengx zoux hnyouv puix jaax. Ninh yaac mv hiuv mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac mv hiuv ninh nyei hnyouv. Gorngv siang gorngv hiuv hnyouv nyei ziangh hoc, meih hiuv yie, yie hiuv meih nyei ziangh hoc naaic, mv baac oix zuqc nongc ziangh hoc ndaauv deix nyei, cingx daaih zorqv duqv zuqc hnyouv. Hnangv nor mienh cingx daaih gorngv, lui-houx aeqv, mv jiex siang, mienh mv jiex loz. Joux waac gorngv daaih hnangv nor, mv baac cingx daaih gengh mangc ziangx zien hnangv naaic nyei. Jiex daaih aengx gorngv taux dien. Yie gorngv naaiv se gorngv mbuo gox mv deix jiex daaih mv deix mbuo mv gorngv lorqc. Mbuo haaix nyungc mbuo yaac zaih maanc mi'aqv, jiex guaan mi'aqv. Gorngv daaih guangc zoux mv zeiz nyungc. Se gorngv daaih gorngv bun nqa'haav hingv zeiv-fun zeiv-faqv, deic-bung mienh nyei fun-faqv mangc daaih benx nongc se caux jienv nongc. Deic-bung mienh fun-faqv gorngv daaih mv bieqc m'normh, ninh mbuo maiv eix. yaac mv benx nyungc. Gorngv daaih guangc jienv mbuo ganh nyei fun-faqv yaac zuqc, maaih dorngx oix zuqc longc duqv, maaih dorngx longc mv duqv. Mbuo ziangh hoc fatv haic, oix zuqc gorngv guangc jienv mingh hnangv nor. Se daaih gorngv taux mbuo weih mienh seix zaangc benx mienh daaih, gorngv domh mienh yungz daaih, dorh hlo daaih, gorngv oix zuqc dorn hlo yaac oix zuqc longc auv, sieqv hlo yaac oix zuqc longc nqox. Naaic se gorngv mbuo gorngv waac-zaqc orqc, mbuo ga'naaiv hngongx waac, zien loz-hnoi waac ninh mbuo gorngv dorng jaa. Dorn hlo oix zuqc dorng jaa, sieqv hlo oix zuqc dorng jaa. Dorn hlo oix zuqc lorz mbuangz, sieqv hlo oix zuqc cuotv gaengh. Nzunc hnoi nor mbuo yietv dorng jienv jaa loh, njien-youh jiex, longc nyei siang-auv siang-nqox, haaix nyungc yaac zoux cuoqv yaac haiz mv qiex jiez. Zoux ndongc haaix gorngv waac mv nzueic, zoux mborqv jaax mun nyei mv baac tiuv nyei hnangv nor, njien-youh nyei. Norm hoc lungh ndiev njien-youh jiex. Haiz mienh gorngv nzauh, bueix mueic mv njormh, hnyouv maiv henh, mv hiuv loh. Hnamv daaih haaix dauh yaac maaih nyei norm dorngx naaic, ongx mv baac daaih maaih nyei. Hnyouv mv henh naaic, zeiz hnyouv naaiv mv henh naaic, nongx deix deix mangc mv duqv hmuangx oix bueix, bueix lomh gaengh duqv bueix benx youc lungh njang mi'aqv. Mienh ga'sie ninh mbuo bueix mv njormh ziangh muonz njangx nor, daaih laaic deix ninh mbuo gorngv oix nziaauc nor, nzauh yaac mv hiuv, hnyouv mv henh yaac mv hiuv. O, maaih haaix nyungc jaa-dingh jaa-ndiev, nyanc hopv nyungc horngh, maaih domh mienh diex maac nzie jienv. Maaih haaix nyungc yaac mbuo daaih gorngv mv hiuv nor, maaih die maaih maa mbuo hiuv nyei ninh mbuo zoux mi'aqv, mv taux mbuo zoux. Hnangv nor, Janx-Korlormx loc gorngv, Janx-Taiv nyei gouv nyinh ninh mbuo gorngv, maa jienh nyei sieqv lueic, die jienh nyei dorn lueic. Se gorngv sieqv jienh nor maa lueic, dorn jienh nor die lueic. Dangh nor maa lueic nor haaix nyungc yaac mv oix zoux orqc. Fu'jueiv haih mv haih zunc fu'jueiv zoux, zoux mingh zoux daaih nor, diuh hnoi fu'jueiv haih mi'aqv, fu'jueiv guai mi'aqv, jienh mi'aqv. Maa daaih mv zuqc zoux aqv, mv zuqc kouv aqv. Se gorngv haaix dauh maa jienh, sieqv zungv haih zoux jienv mv baac mv duqv zoux, dangh zoux daaih mv benx, dangh maa ganh zoux. Haaix dauh dorn hlo aqv, piqv zaangh yaac mv duqv zoux, mv haih zoux, dangh piqv zuqc zaux, dangh jiuv mun, dangh die ganh zoux. Haaix nyungc haaix nyungc nzaeng jienv ganh zoux. Maa yaac haaix nyungc yaac nzaeng jienv maa ganh zoux. Diuh hnoi sieqv hlo daaih daaih liemh hnaangx mv haih zouv, yietc nyungc mv haih zoux aqv. Domh mienh zorqv bouc waaic mingh. Hnangv nor, norm dorngx nor maaih hnangv naaic zien waac hnangv nor. Liuz nzunc hnoi taux mbuo nzauh ziangh hoc ziangh haaix nzauh, taux haaix nzauh, taux gorngv mbuo maaih fu'jueiv ziangh hoc, mbuo nyei auv maaih sin nyei ziangh hoc, mbuo ih zanc gorngv waac-zaqc gorngv maaih gu'nguaaz orqc. Loz-hnoi ninh mv gorngv, ninh mbuo gorngv maaih sin naaiv. O, ninh auv maaih sin aqv. Maaih sin nyei loh, nzunc hnoi naaiv yiem naaic jiez gorn aqv, jiez gorn hnamv aqv. Naaic gu'nguaaz naaic yungz daaih lomh naaic hlo naaic, hnangv nor haih yungz duqv dauh fu'jueiv. Yungz duqv dangh yungz cuotv daaih fu'jueiv cuotv yaac ninh maa yaac daic fai haaix nor nor, jiez gorn aqv, jiez gorn hnamv jienv daaih. Nzunc hnoi naaiv dangh nor yungz cuotv daaih, maa yaac nongx nyei, gu'nguaaz yaac nongx nyei, yungz duqv dorn yaac nongx hnyouv, yungz duqv sieqv yaac nongx hnyouv. Liuz aeqv, yungz daaih die nyei dorng jaa gong, norm hnoi die kouv aqv. Gong auv yaac yiem hlaax dorh jienv gu'nguaaz faix, zoux mv duqv aqv. Zoux duqv yaac gorngv deix baav gong-bou heng hnangv. Nqox daaih zuqc beu deix gong aqv. Auv nyei gong yaac zuqc nzaaux zoux, mbuo ganh gong yaac zuqc zoux aqv. Hnangv nor, mbuo hnamv, da'yietv mbuo hnamv mbuo nyei auv, da'nyeic aengx hnamv mbuo nyei gu'nguaaz caux jienv. Nzunc hnoi nor mbuo daaih oix zuqc bun auv yiem nongx deix, dorh nongx deix gu'nguaaz, mbuo zoux duqv mv duqv yaac daaih mbuo ganh beu deix gong zoux aqv. Nor mbuo nyei m'jangc dorn nyei หน้าที่, mbuo m'jangc dorn nyei gong-bou, yungz duqv gu'nguaaz daaih ni, mbuo oix zuqc haih fiev nzaangc, mbuo ganh fiev ninh saeng. Maaih mienh gorngv ninh saeng, maaih mienh gorngv ninh gaeng. Norm naaic daaih duqv joux waac, oix zuqc zorqv ninh nyei ninh saeng, gorngv ninh nyei cuotv seix nyei hnyangx-daauh, hlaax soux, hnoi-nyieqc, ziangh hoc, oix zuqc njiec jienv sou liuz, yungz cuotv daaih, mbuo oix zuqc mingh lorz mienh daaih tim mienh kuv. Tim mienh kuv naaic, loz-hnoi maaih mienh gorngv tim mienh kuv, maaih mienh gorngv tim ding, maaih mienh gorngv mbuox faam-ziu. Joux waac naaic, mbuox faam-ziu, maaih deix gorngv tim mienh kuv. Nzunc mbuo daaih zuqc mingh lorz mienh daaih tim mienh kuv nor, ninh mbuo gorngv faam-ziu yietv cietv naaic, mbuo fu'jueiv daaih mv hiuv. Tim mienh kuv naaic mbuo yungz duqv dorn, yungz duqv sieqv, mienh gorngv faam-ziu yietv cietv, buo ndorm meih lorz duqv mienh daaih tim mienh kuv nor, mv zuqc mangc hnoi. Mv duqv mbuo ganh hiuv duqv gorngv mv duqv ba'laqc buangh zuqc waaic jiex ndaangc nor, mbuo daaih gorngv, mbuo daaih gorngv mv zuqc mangc hnoi lorqc. Loz-hnoi ninh mbuo daaih gorngv mv zuqc mangc. Lorz duqv mienh hnangv hnoi zoux daaih hnangv hnoi zoux aqv. Tim mienh kuv naaic mbuo mv zeiz lungh aanx zanc, mv zeiz lungh hmuangx tim, lungh ndorm nziouv tim, longc mba'hnoi faaux maengx nyei ziangh hoc tim. Buo hnoi yaac lorz mv duqv mienh tim nor, aengx siec hnoi ni, faam-ziu naaic buo ndorm yietv cietv naaic, yietc อาทิตย์. Ih zanc gorngv mbuo naaiv Janx-Taiv waac yietc อาทิตย์, loz-hnoi waac gorngv yietc cietv. Yietc cietv naaic se siec hnoi orqc. Siec hnoi naaic yietc cietv. Buo ndorm mv duqv tim, mingh taux siec ndorm. Siec ndorm mv duqv tim liuz nor, buangv faam-ziu yietv cietv mi'aqv. Wuov nzunc hnoi nor mbuo oix tim oix zuqc lorz hnoi, oix zuqc lorz hnoi. Lorz hnoi gorngv maaih fingx maaih sokv mbuo nyei saeng-wangc hnoi, cingx daaih lorz mienh daaih tengx mbuo tim norm mienh kuv. Ninh mbuo gorngv faam-ziu naaic, faam-ziu, mbuox faam-ziu naaic dongh naaic. Faam-ziu yietv cietv naaic hnangv nor. Aengx taux naaiv maaih mienh, mienh gox mienh nzuonx seix. Yie se gorngv taux gorngv yie hiuv nyei dorngx, yie mbuo hiuv nyei, yie mbuo nongc nyei maah. Maaih mienh nzuonx seix gorngv ninh mbuo mingh huaax sei, gorngv mienh gorngv jiex seix mingh daic mingh, gorngv mingh, ih zanc mienh gorngv buov orqc, buov janx-daic naaic mv benx muangx. Loz-hnoi gorngv huaax sei, huaax sei naaic se gorngv dongh naaic buov janx-daic naaic. Huaax liuz sei, mbuo zuqc mingh siou ninh nyei mbungv. Gorngv mingh siou janx-daic mbungv yaac mv nzueic. Ninh gorngv mingh siou guoqv ziqc, guoqv ziqc, guoqv ziqc naaic gorngv dauh janx-daic nyei, morngh mienh nyei mbungv. Norm naaic siou zunv daaih dapv jienv ongx. Se gorngv mv buangv hlaax, mv jiex hlaax, mv buangv hlaax naaic, faanh dongh norm gorngv nyeic hlaax, เดือนสอง orqc. Gorngv mbuo jueiv naaic mbuo mv nangc hiuv naaiv, gorngv beiv janx nyei. เดือนสอง naaiv ninh daic mingh, mbuo aengx buov liuz gepv nyei กระดูก daaih naaic, mv duqv bieqc เดือนสาม. เดือนสอง naaiv mbuo maaih hnoi duqv mingh biopv aqv, duqv mingh fangx aqv, duqv mingh, mbuo nyei waac gorngv siou guoqv ziqc daaih, mingh zangx zouv hnangv nor, mingh zangx zouv. Se gorngv ninh yie buangv hlaax mingh, ganh bieqc norm hlaax maah, ninh ganh bieqc norm hlaax mi'aqv. เดือนสอง daic ninh bieqc เดือนสาม mi'aqv nor, wuov nzunc hnoi aqc mi'aqv. Lorz hnoi, yaac zuqc lorz hnoi yaauc, lorz hnoi nongx, lorz hnoi zangx zouv, zangx jienv zien mv zien yaac mv hiuv. Ninh nyei nzaangc ninh gorngv norm hnoi zangx jienv zouv, diuh hnoi longc laanx fun-faqv butv zoih, duqv zoux hlo, duqv zoux jien zoux zeqv, haaix dauh yaac oix. Nzunc hnoi nor lorz duqv hnoi daaih, yaac zuqc lorz mbuo hmuangv zong mienh, juangc biauv mienh naaiv, dongh norm hlaax naaic maaih mienh cuotv seix mv maaih. Dongh norm hlaax mienh cuotv seix naaic ninh mbuo yaac maiv nongc aqv. Maaih dauh dorn yaac nongx, sieqv yaac nongx, fun yaac nongx, faqv yaac nongx, juangc jienv biauv naaiv. Maaih dauh cuotv seix hlaax naaic ninh mbuo aengx mv nongc aqv. Mv nongc naaic norm dorngx ong mv baac mv duqv zimh norm gorn. Nongc daaih nor yaac mbuo mienh ding mv wangc fai laaix haaix diuc mv hiuv. Nor ninh mbuo gorngv daaih mbuo gan jienv ninh mbuo, zuotc jienv ninh mbuo nongc hnangv nor loz-hnoi hnangv naaic daaih. Gorngv yietv bieqc ganh norm hlaax nor, oix zuqc zuov mbuo hmuangv zong mienh, biauv zong mienh, norm hlaax maiv maaih mienh cuotv seix cingx daaih benx zangx zouv hnangv nor, norm dorngx hnangv naaic. Liuz, jangx gorngv taux fu'jueiv wuov, zorqv mienh kuv tim jienv, tim jienv loh, nzunc hnoi naaic, daen daaih, wuov, mienh gorngv diqc daanx aeqv, mangc lungh, hmien aeqv, mangc ndau wuov, gan jienv zoux taux hingh, haaix nyungc gong yaac zuqc zoux aqv. Nzunc hnoi naaic yiem naaic hiuv duqv ni, hiuv duqv gorngv naaiv kouv aqv. Kouv jienv mingh aqv, kouv jienv mingh aqv. Dangh naaic fu'jueiv hlo deix daaih, dangh fu'jueiv sin jorm, mbuo yaac hnamv, naaic ninh sin jorm naaic zoux haaix nyungc, ninh haih daic mborqc. Dangh ninh jorm jorm naaiv mbuo buatc deic-bung mienh wuov, daic mingh naaic mbuo hnangv nor zoux aqv. Mienh gorngv da'yietv dauh aqv jiem, da'nyeic dauh aqv nyaanh, da'faam dauh dongh, da'feix dauh hlieqv naaic. Loz-hnoi mienh beiv hnangv naaic, da'yietv dongh, da'yietv jiem, da'nyeic nyaanh, da'faam dongh, da'feix hlieqv. คนที่สี่ naaic ราคา naaic, naaic hnangv wuov hlieqv benx เหล็ก. คนแรก naaic ninh benx ราคา naaic hnangv jiem, gauh jaaix jiem. Mbuo nzauh nyei guaax sin jorm, mbuo yaac mv hiuv duqv haaix nor haih zoux duqv nongx. Mbouv mienv yaac mv zeiz mienv, yaac nzengc heix dangh jiex ziangh hoc mingh zorc mv hingh. Mv mbouv mienv mingh lorz ndie, mingh โรงพยาบาล mingh lorz ndie-sai yaac gamh nziex mienv muoqv, dangh mingh dorngc haih daic. Hnamv nyungc hnamv maiv nyungc jauv camv aqv nzunc naaic. Hnamv nyungc mv tong, hnamv maiv nyungc mv tong aqv nzunc hnoi. O, nzauh aqv. Zoux mingh zoux daaih dangh zorc duqv nongx daaih, fu'jueiv hlo deix daaih, mbuo zoux nyungc yaac mv hnangv deic-bung mienh zoux duqv nyanc zoux duqv hopv aqv. Mbuo maengc mv fih hnangv, ziangh hoc mv fih hnangv, fiem-jei, mbuo hnyouv eix leiz hnamv lorz nyanc lorz jauv, lorz nyanc lorz hopv nyei jauv yaac mv fih hnangv. Meih ganh hnamv diuh, yie ganh hnamv diuh. Ninh mbuo guai mienh, ninh mbuo maengc yaac nongx, ninh mbuo yaac guai, ninh mbuo mingh duqv zuqc jauv. Zoux haaix nyungc mangc daaih duqv nyanc, ninh mbuo mingh gengh duqv nyanc mi'aqv. Mbuo yaac mv haih gan ninh mbuo. Nzunc nor dangh hlo deix daaih, mienh nyei auv ninh mbuo maaiz siou-setv, maaiz jauv-waanh, maaiz buoz-jiem, maaiz m'nqorngv limc, maaiz diqc daanx limc bun. Mbuo mv maaih ni nzunc hnoi aac, mbuo nyei auv naaic, maaih yiemc zuqv jienv, maaih yiemc ndau pui jienv ndau hnangv. Fu'jueiv yaac zuqv deix leiz-leiz feqv-feqv wuov. Buatc deic-bung mienh nyei fu'jueiv, mienh maaih nyaanh, fu'jueiv faix ninh mbuo maaiz cie-ping, maaiz ga'naaiv nongc a'nziaauc nyei ga'naaiv, yietc norm ga'naaiv ziex baeqv nyaanh cin ninh mbuo yaac maaiz, maaiz bun ninh mbuo nyei nongc nor, mbuo nyei fu'jueiv mv caux jienv ninh mbuo nziaauc nongc buatc. Nzuonx daaih oix ceuv ni, ceuv domh mienh, yie oix nongc nyungc buatc haaix dauh haaix dauh haaix dauh wuov, ninh mbuo nyei die maaiz bun naaic, ninh mbuo oix nongc aqv. Fu'jueiv naaic ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo domh mienh kouv. Buatc mienh nyei fu'jueiv duqv nongc haaix nyungc ninh mbuo daaih ceuv mbuo domh mienh. Norm hnoi naaic hiuv duqv nzauh nyei, norm hnoi hnyouv mv benx yiem aqv. Fu'jueiv mbuo yaac gorngv ninh mbuo mv hiuv, ninh mbuo buatc ninh mbuo gengh oix nongc, hnoi-hnoi nzamc hnoi-hnoi ceuv. Mbuo korv-lienh yaac korv-lienh, nyaiv yaac nyaiv, hnoi jiez gorn aqv, nzauh jienv mi'aqv. Mienh auv-jueiv maaih yinh maaih wuic, zorng jienv seix-saiv nyei mingh, mbuo nyei daaih mbuo yaac mv nyaiv mingh, mbuo auv-jueiv yaac mv oix bun mingh. Nzunc hnoi daaih yiem naaic daaih mbuo mangc cuotv deix jauv, mangc deix youh nzauh nyei jauv aqv, kuonx hnyouv nyei jauv, hnyouv mv heh nyei jauv aqv, yiem naaic buangh jienv daaih aqv. Hmei nzengc yaac mbuo buatc, nzauv nzengc yaac mbuo buatc, hnaangx nzengc, hnaangx mv gaux nyanc yaac mbuo buatc, liangx-ndeic zoux mv njang yaac mbuo buatc. Ninh yiem naaic buatc jienv daaih aqv. Se daaih hiuv duqv gorngv youh nzauh. Loz-hnoi se gorngv zoux liangx-ndeic, goix ndiangx-gorn yietc ndiangx-dueiv nyei lungh ndiev hnangv nor. Ih zanc lungh ndiev ninh mv zeiz hnangv nor. Ziouc dingh goiv yienc, mienh maanh tiuv nzoih fiem-jei, yienc nzoih fiem-eix, maiv zoux liangx zoux ndeic, njiec dongc zaangc mingh lorz nyanc. Ih zanc mienh se daaih njien-youh, mv nangc hnangv loz-hnoi nyei nzauh. Mv baac m'daaih maaih nyei. Ninh maaih, mv maaih haaix dauh gorngv cuotv seix daaih mv maaih diuc kuonx hnyouv, mv maaih. Maaih camv maaih zoqc, haaix dauh yaac maaih. Liuz nzunc hnoi nor, zuqc mbuo auv-jueiv haih hnamv gorngv mbuo loz-hnoi lunx laanh oix laanh, laanh hnamv laanh. Mbuo domh mienh mv bun nongc mbuo yaac mv kangv. Sieqv nyei die nyei maa mv bun nongc ninh mbuo yaac mv kangv. Oix zuqc ciouv taux duqv nongc daaih. Domh nzoih dorng jienv jaa, jomc kouv ga'naanh se daaih. Domh nzoih tengx jienv bun jaiv, tengx jienv hnamv, tengx jienv daav jienv za'eix mingh. Dauh baav ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Buatc deic-bung mienh nyei auv zorng jienv hnangv nor naaic, ninh mbuo daaih gorngv waac-baamz gorngv nyaiv mingh haaix ndau mienh nyei ndau wuov nqox maaih banh zeic, ninh mbuo nyei auv zorng daaih hnangv nor mbuo nyaiv hnangv wuov nor gorngv daaih jeiz waac naaic, mingh saeqv zuqc haaix dauh. Gorngv ninh mbuo yie gorngv taux naaic nor, cie mbuo yaac mv maaih, ninh mbuo yaac maaih cie. Zinh nyaanh ninh mbuo yaac maaih, mbuo yaac mv maaih. Zorng-zuqv ninh mbuo yaac maaih, mbuo yaac mv maaih. Auv yietv ngopv deix nor mbuo daaih zoux mv dauh nqox nor mbuo daaih lapv buangv 100% camv camv nyei jauv hnangv nor. O, mbuo mienh naaic yietv mingh taux norm hnoi haih hnamv nyei mienh nor, mbuo cingx daaih gorngv hnamv da'nqaang nzuonx gorn, cingx daaih jangx zuqc gorngv mbuo domh mienh hnamv mbuo, dorh mbuo naaic daaih hnangv mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo hnangv mbuo dorh mbuo fu'jueiv hnangv nor. Ziex dorh mienh gorngv zoux duqv nyanc zoux duqv hopv, buatc domh mienh maiv nyanc maiv hopv yaac hnangv deic-bung mienh nor. Taux norm hnoi ninh mbuo cingx daaih jangx zuqc da'nqaang daaih, tiuv hnyouv daaih, zoux nongx daaih, doix deic-bung mienh maaih nyei. Mbuo mienh haih mangc nyungc, haih zuotc nyungc mangc nyungc hnangv naaic. Mbuo m'jangc dorn nyei หน้าที่, mbuo nyei gong, zoux dauh nqox nyei gong, dorh duqv fu'jueiv hlo daaih, gorngv 12 hnyangx, 12, 13 hnyangx, mbuo cuotv biangh liemh, zorqv faix naaic mbuo tim mienh kuv naaic mbuo zorqv torqc huaax buonv zouv, huaax hungh buoqc mouv daaih goux, goux daaih 12 ninv 13 fuix, goux taux naaic mingh buangv liuz mbuo cingx daaih gorngv cuotv biangh liemh daaih zorqv mbuo dauh fu'jueiv geu bun dangh saeng buonv maengc fin-jien ziux goux mingh wuov douc. Nzunc hnoi ninh mbuo zoux wuonh naaic zoux domh mienh wuonh, mv zuqc an jaux, mv zuqc zoux cingv biangh mienv, zoux domh mienh wuonh. Liuz yietv cuotv biangh liemh liuz nor, oix zuqc aengx mbenc tengx ninh mbuo loz-hnoi mienh gorngv guoqv youh wuov. Ih zanc fu'jueiv naaiv maaih yiemc hiuv, maaih yiemc hiuv. Guoqv youh naaic zoux nyei naaiv, guoqv youh naaic taux mbuo seng zong nzipc zouv, mbuo ประเพณี oix zuqc guaax dang, oix zuqc mbuoqc aqv, oix zuqc mbuoqc. Mbuo mienh naaiv mbuoqc caux Janx mbuonc fih hnangv nyei. Eix leiz mv doix hnangv, ความหมาย eix leiz duqv diuh jauv mingh. Janx naaic ndongc haaix jomc ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorn mbuoqc, mbuoqc liuz ninh mbuo faaux lungh njiec ndau ninh mbuo mv ndongc haaix gunv mbu'ziex mi'aqv. Ndau wuov บ้านนอกบ้านนา nyei Janx nor, hnangv nor, mbuo domh ziou domh fouv ndau njien-youh mienh ninh mbuo mv gorngv maah. Hnangv nor mbuo hiuv duqv loz-hnoi mbuo caux Janx zoux liangx zoux ndeic nitv fatv, ninh mbuo gorngv bun mbuo muangx. Ninh mbuo nyei dorn mbuo duqv mbuoqc liuz nor, hoz daaih ninh yaac haaix ndau nongx, mbuo daic mingh mbuo lorz duqv buatc nyanc nyei. Hnangv nor, gorngv ninh mbuo mv mbuoqc nor, mbuo daic mingh nor mv zeiz duqv biauv mienh. Mbuo nyei dorn-jueiv ganh mingh bung, mbuo ganh mingh bung, mv zeiz duqv fingx mienh. Mbuo mienh mv baac daaih dongh norm eix zorqv fu'jueiv guaax jienv dang. Mbuo daic mingh, mbuo nzuonx seix mingh, fu'jueiv yiem biaux mingh haaix norm deic-bung nongx, mbuo haih lorz duqv buatc nyanc. Mbuo ndaangc gorngv maiv nyanc maiv hopv, mbuo nzuonx daaih tov nyanc tov hopv naaic, daaih box mbeix zoux hnyungv haih duqv nyanc nyei. Zorqv cuotv gorngv ninh mbuo mingh yangh ganh diuh jauv, wuov nyungc nor mbuo mv hiuv aqv, haih buatc mv buatc aqv. Hnangv nor, mbuo nyei zoux die nyei domh mienh nyei gong aqv, dongh naaic zorqv dang guaax jienv daaih, yungz daaih mbuo cuotv norm domh mienh mbuox, cuotv norm fu'jueiv mbuox daaih gan jienv mbuo. Yie heuc, nyei mbuox heuc ndau wuov Ziou nor, nyei fu'jueiv daaih heuc, beiv taux yie naaiv orqc, yie heuc, yie mbuo La'bungx mienh, yie nzuonx Jiem Nzaangc Buic, yie heuc Jiem Fin. Nyei dauh dauh dorn yie heuc Gauv Fin. Nyei dauh dauh sieqv yie heuc Meix Fin. Da'nyeic dauh dorn heuc Loz Fin. Da'faam dauh heuc Saan Fin. Naaic mbaih jienv mi'aqv orqc. Nzunc hnoi naaic, mienh deic-bung mienh haiz gorngv deix fu'jueiv heuc Fin Fin, o, naaic dongh dauh ong nyei fu'jueiv, dauh ong naaic heuc Fin. Ninh mbuo hiuv duqv hnangv nor. Cuotv norm fu'jueiv mbuox daaih hnangv nor, deic-bung mienh yaac hiuv, mbuo yaac hiuv duqv gorngv naaic mbuo nyei fu'jueiv aqv, heuc gan jienv mbuo, haih zuoqc mbuo, nitv mbuo. Nzunc hnoi nor cuotv daaih nor mbuo aengx zuqc aengx cuotv norm gorngv domh mienh mbuox, cuotv norm domh mienh mbuox daaih gan mbuo nyei zong-zei jauv, gan mbuo nyei faanh buic jauv, yietc doic gan yietc doic, yietc doic gan yietc doic, yietc lunh gan yietc lunh, gan jienv mingh daaih hnangv ong gorngv nor. Yie nyei fu'jueiv heuc gan yie, dangh nyei fu'jueiv ganh cuotv norm mbuox daaih, ninh nyei fu'jueiv aengx heuc gan ninh, hnangv nor dorc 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 jienv mingh, ndaauv jienv mingh. Cuotv domh mienh mbuox bun jienv liuz, gorngv ninh qiemx longc auv, mbuo zuqc aengx gorngv auv nzaaih zaamv hlo faix, mbuo oix zuqc tengx ninh liuc leiz, liuc leiz bun jienv ninh. Duqv nyanc duqv nyanc mbuo mv hiuv, mbuo nyei หน้าที่, mbuo nyei gong, oix zuqc tengx ninh. Gorngv auv nzuonx bun jienv ninh guaax jienv dang, mbuo nyei dueiv weic zoux dorng aqv, m'jangc dorn, mbuo zoux haaix die, mbuo nyei gong-bou hnangv nor. Ih hnoi ninh mbuo haih hnamv se daaih dorh duqv nyanc dorh duqv hopv, se daaih bun mbuo caux jienv nyanc. Taux mbuo gox daaih zoux mv duqv nyanc duqv hopv, maaih zei maaih naanc, ninh mbuo oix zuqc lomh nzoih muoz-doic gapv jienv hnyouv daaih mangc, gapv jienv hnyouv daaih goux mbuo, goux mbuo daic mingh, jiex seix mingh. Se gorngv mbuo nyei duqv leiz, se gorngv oix zuqc tengx ninh zoux caeqv zoux sin, fiou benx lingh zienh lingh singx, yietc nyungc mv zoux, daic mingh guangc jienv ndau, ninh zorpc jienv ndau lomc zaangc nyei, hieh mienv maiv gorn maiv baengx. Hnangv ninh mbuo gorngv nor, hnyouv sie nyanc saa-ziou, jaa nqaatv naaiv mingh hopv wuom-suiv, ndau mbiungc-suiv, mingh piuqv mbiungc-suiv nor, piuqv mbiungc-suiv. Ninh hnangv nor, mbuo zuqc deix jauv-louc mbuo zoux dorng mingh, zoux haaix nyungc sienx haaix nyungc mbuo zuqc sienx taux dorng. Jiex daaih gorngv taux deix dorng mi'aqv. Mbuo tim nzoih gorngv mienh kuv bun mbuo nyei ong-taaix goux jienv. Domh mienh mbuox se bun deic-bung mienh hiuv, cuotv faatv mbuox. Guaax dang wuov mbuo zuqc ganh ninh cuotv norm faatv mbuox. Faatv mbuox naaic mbuo mbuox mienv, mbuox mienv, yie mv dauh dorn naaiv, ih zanc ninh, wuov zanc nor ninh fu'jueiv, ninh tim die tim maa tim haaix dauh, funx da'yietv dauh dorn, da'nyeic dauh dorn, fai da'yietv dauh sieqv, da'nyeic dauh sieqv. Ih zanc ninh benx domh mienh daaih, cuotv biangh liemh mi'aqv, guaax jienv dang. Guaax dang naaic se gorngv hnangv jai gorngv guoqv youh aqv. Guaax dang, mienh gorngv camv-sai hjorqc faatv, ceng zong nzipc zouv nyei jauv. Cuotv norm faatv mbuox daaih mbuox mienv gorngv mv nzunc ninh mv zeiz baeqc kuaax aqv. Daaih hnangv ndau janx wuov, ninh dorng jienv jaa, ninh longc jienv nqox, ninh mbuo m'jutv ทะเบียนสมรส mi'aqv, ninh heuc Naang, Naang Nyungc, Naai Nyungc wuov. Gorngv mbuo mv gaengh longc auv, mv gaengh longc nqox, mv gaengh gapv huon gapv diuv, mv gaengh tim zoux auv zoux nqox nor, se benx hungh kuaa hnangv nor. Yietv zoux jienv ninh mbuo gorngv sic ziev nor nyungc aqv. La'bungx mienh se gorngv bungx sic ziev, la'ziex mienh gorngv ziuh sic ziev oc. Ninh nyei nqox faatv haaix nyungc, ninh nyei auv haaix nyungc haaix nyungc mienh aah. Mbuo mienh aah, ninh mbuo cuotv gaengh mv baac ninh mbuo nyei mienh fingx dorh jienv mingh mv bun guangc, liouh jienv lorz cien lorz ceqv hnangv nor. Oix zuqc norm faqv mbuox, mbuox nzoih mienv gorngv guaax dang ziangh hoc dorng jienv wuov faam-cing mbuo gorngv lengh sic lengh buv duqv daqv mbuo dorng nzoih gorngv ninh mbuo Yuonc Hungh singx ziouv zuangx singx dauh dauh lomh nzoih duqv hiuv, cuotv faqv mbuox bun jienv ninh. Dih hnoi oix zoux wuonh yaac mingh maaih gorn dorh wuov dauh mienh gorngv faqv hnyungv wuov. Ninh gorngv maaih lamh mun naaiv nyanc hnaangx mv kuv, mbuo zuqc tengx ninh zoux wuonh. Aa dangh ninh zoux hnyungv mv bungx zuoqc, mbuo oix ziuc jiem ziuc nyaanh ziuc eix luoqc ziuc deix bun ninh. Aa dangh ninh zoux siang-biauv, mbuo zuqc heuc ong-taaix nzuonx daaih lomh nzoih bieqc biauv naaiv, mv norm biauv naaiv haaix dauh haaix dauh biauv, dongh dauh faqv hnyungv hnyungv nyei biauv, maaih gorn maaih baengx, norm faqv mbuox hnangv naaic. Nzingx daaih oix zuqc tengx cuotv domh mienh mbuox. Cuotv domh mienh mbuox liuz, mbuox ninh mbuo, meih nyei dorn, meih longc haaix norm nzaangc haaix buic mienh. Dieh hnoi meih nyei dorn longc haaix buic mienh, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo. Nor ih zanc naaiv mbuo mangc, mbuo yaac mv gunv fu'jueiv, fu'jueiv hlo daaih mbuo yaac mv mbuox ninh mbuo. Mbuo naaic dongh haaix lunh mienh, dongh haaix buic mienh, mbuo maaih mbuo gorn-baengx naaic maaih mbu'ziex buic mienh naaic, mbuo mv mbuox ninh mbuo, mbuo yaac mv naaic deic-bung mienh, mbuo ganh yaac mv hiuv. Ninh mbuo cuotv daaih yungz daaih, mingh ndiev janx-morz wuov, ndie-sai biauv ndiev โรงพยาบาล yungz daaih, guaix m'dang janx nyei mbuox, nzuonx daaih dieh hnoi ninh mbuo daaih mv hiuv duqv mienh nyei mbuox. Dieh hnoi ninh mbuo duqv fu'jueiv, ninh mbuo daaih aengx hnangv mbuo zoux bun ninh mbuo nor, ninh mbuo aengx zorqv janx nyei mbuox an jienv bun ninh mbuo. Zoux mingh zoux daaih, i lunh buo lunh daaih mv hiuv duqv aqv. Hnoi mbuo naaic ninh nyei die yaac mv hiuv ninh. Hnoi mbuo lorz ga'sie gemh fu'jueiv mv hoqc sipv mienv, mv hiuv duqv mienv nyei jauv-louc, mv hiuv duqv jaa-dingh jaa-ndiev jauv-louc. Norm dorngx naaic mbuo mangc daaih, mbuo domh mienh bungx lorz, domh mienh bungx lorz mingh, domh mienh mv nangc liuc leiz, cipv fu'jueiv oix zuotc nyungc mv lamh zuotc hnangv nor. Ninh yietc doic mingh go deix, yietc doic mingh go deix, zoux gau liemh mbuo nyei waac mv haih gorngv. Mbuo daaih nzauh aqv nor lungh ndiev naaiv. Ih zanc aengx zoux cuotv daaih gorngv, ninh mbuo gorngv, mbuo yaac mv duqv doqc sou, Janx-Taiv nzaangc naaic mbuo mv duqv hoqc mv hiuv. Ninh mbuo gorngv mbuo maaih sai, dauh sai Ziaux, sai Fongh, gorngv sai Liouh, sai hnyungv hnyungv naaic. Mingh doqc sou naaic, Janx yietv heuc taux mbuox dauh นักเรียน naaic, เด็กชาย hnyungv, เด็กหญิง hnyungv naaic, setv mueiz ninh gorngv sai hnyungv hnyungv naaic, ninh mbuo nyei doic guinh nqaang nungx nuqv nyei mangc dauh fu'jueiv dauh mienh naaic maaih sai. Ninh mbuo nyaiv daaih maiv oix, nzuonx daaih oix domh mienh tiuv นามสกุล, tiuv mienh fingx. O, nzunc hnoi mingh ndiev mbuo nyei hungh jaa dorngx, mbuo nyei นายอำเภอ ทะเบียน naaic, mbuo nyei gorngv, mbuo nyei wuov mienh houz, mbuo mienh waac gorngv mienh houz nor, mbuo buonv ทะเบียนบ้าน naaic, ninh mbuo gorngv maaih mienh houz. Nzunc hnoi mingh tiuv nyei, nzunc hnoi mingh tiuv daaih, nzunc hnoi ninh mbuo tiuv fu'jueiv naaic zuqc liemh domh mienh tiuv aqv. Nzunc hnoi tiuv mingh, nzunc hnoi daaih gauh fatv maiv hiuv loh, nzunc hnoi daaih yietc doic jiex mingh i doic nor, daaih dorn die gorx nyei fu'jueiv caux youz fu'jueiv mborqv jaax nyei, laaic duqv haaix dauh waix uv mienh, haaix dauh lamh go mienh nyei, mv horpc deix mborqv jaax nyei. Hnangv nor mbuo mangc daaih leih go jienv mingh, nzauh jienv mingh naaic, mbuo haiz nzauh norm dorngx. Hnangv nor se norm dorngx gorngv dien oc, se daaih se aengx gorngv taux deix mbuo domh mienh se dorh fu'jueiv, gorngv taux hungh jaa leiz-fingx cuotv daaih. Mbuo naaiv Taiv Guoqv mv baac cuotv daaih lauh aqv. Yie jangx zuqc yiem naaiv พ.ศ. 2517 18 douc ndau, jiez gorn gorngv mv oix bun mbuo mienh maaih fu'jueiv camv, fu'jueiv maac deic-bung lungh ndiev ndau-beih ninh mv jangv, mbuoqc loz wuov hnangv. Mbuo mienh gorngv, mv gorngv mienh mv gorngv janx, ninh mbuo hungh jaa zoux jien zoux zeqv deix ninh mbuo mangc duqv go. Gorngv mv jaax nziouv วางแผนครอบครัว, gorngv แนะนำ njaaux mienh, gorngv nqaeqv gu'nguaaz saa, nongc gu'nguaaz zoqc, maaih norm ziangh hoc maiv dorngx yiem, ndau-beih maiv gaux yiem. Ninh mbuo cingx daaih yiem naaic aqv, liemh jiez gorn gorngv jienv daaih, bun maaih taux buo dauh, heuc mbuo oix zuqc ทำหมัน aqv. Maaih taux i dauh yaac gorngv heuc mbuo ทำหมัน aqv. Mv baac ninh mbuo mv aapv lorqc, ninh mbuo gorngv hnangv. Norm hoc naaiv mbuo sueih mbuo domh mienh eix mv eix, ninh mbuo gorngv jienv daaih aqv. Nzunc hnoi naaiv mbuo ong loc gorngv mbuox mbuo mienh, heuc mbuo yiem naaiv mingh aqv, zuqc ndongc haaix zoqc zuqc maaih buo dauh. Ong buatc naaiv, ong buatc daaih camv aqv. maaih biaa dauh fu'jueiv, mv dauh maa mv dauh die naaiv ninh mbuo maaih biaa muoz nor. A'dangh nor ninh dorn-hlo dauh yaac mv caux domh mienh yiem. Ninh maaih deix ninh lengc domh mienh, mv ndongc haaix nitv domh mienh. Dorn la'loz dorn da'naix dauh yaac mv nangc nitv domh mienh. Duqv auv daaih ganh mingh zoux biauv, ganh mingh zoux nyanc zoux hopv mi'aqv. A'dangh dorn la'saan fai dorn la'sux dauh cingx daaih caux domh mienh yiem, guangc duqv domh mienh. Yie mbuo mingh mingh domh mienh maiv dauh goux, maiv dauh zouv lai-hnaangx bun domh mienh nyanc, dongh dauh. Ninh hnamv domh mienh aqv. Mbuo yaac hnamv ninh, ninh yaac hnamv mbuo. Yie gamh nziex haic, mbuo hnamv maanc ndaangc mingh, m'dauh mv gaengh daaih. Yie gamh nziex hnangv nor naaic se yie ganh hnamv aqv oc. Naaic mbuo zorqv daaih yietv hnamv taux gorngv hungh jaa gorngv nyei jauv, guoqv jaa doz-leiz, guoqv zaangc doz-leiz nyei waac, bun maaih i dauh duqv maaih camv daaih, mbuo goux mv taux. Daaih yietc dauh mv benx aqv. Nyanc yaac mv duqv nyanc benx, hlo yaac mv haih hlo, benx fu'jueiv nyienv gih gaeqv gaeqv ndau, matv jieqv gih gaeqv gaeqv ndau. Ziex dauh fih hnangv nyei ninh ขาดอาหาร orqc, daaih mv duqv nyanc benx. A'dangh hlo daaih, domh mienh maiv zinh maiv nyaanh bun ninh mbuo doqc sou, wuov dauh yaac hngongx, wuov dauh yaac hngongx, yietc zungv benx haih gorngv waac hnangv, lorz mv buatc jauv lorz nyanc aqv. Lorz mv buatc jauv gorngv haaix diuc jauv mingh duqv njien-youh, ninh mv maaih dauh lorz buatc jauv. Nzunc hnoi dauh baav naaic daaih aengx mingh zoux pli pa'laaix, mingh zoux zaqc, zoux nyungc zoux nyungc hoic domh mienh aqv. O, naaic se daaih hnangv ndau saeng-kuv nor, yungz daaih sueih binc aqv, haaix dauh oix mingh haaix bung mingh, mbuo njaaux yaac mv taux, goux goux mv taux naaic hnangv nor. Naaic zorqv yietv hnamv ninh mbuo gorngv naaic, mbuo longc zoqc nyei, longc dauh i dauh hnangv mbuo goux nongx nyei. Mbuo buatc haaix dauh gorngv mv nangc haih hlo, mbuo se gorngv zuqc lorz ndie lorz haaix nyungc daaih tengx ninh mbuo. Ih zanc lungh ndiev yiem ga'sie ninh mbuo daaih lorz ndie tengx jienv yiem aqv. Maaih nyorx maaih ndie maaih ga'naaiv. Ih zanc mbuo mangc, ih zanc siang-fu'jueiv, mouz dauh nyei fu'jueiv cuotv seix daaih, dih hnoi ninh gauh hlo domh mienh, gauh hlo die, gauh hlang die, gauh hlo maa, gauh hlang maa. Ih zanc lungh ndiev ninh mbuo, ziouc dingh lungh ndiev ninh mbuo haih mangc haih dimv fu'jueiv yiem ga'sie, liemh fu'jueiv goux jienv, liemh maa goux jienv, nyanc hopv nyungc horngh ninh mbuo tengx jienv. Nzunc ninh maaih i dauh hnangv nor ninh ziouc mangc nongx nyei i dauh zungv guaix doqc hlo yietc zungv, duqv nyanc nongx daaih yietc zungv mbic mbiaic mbiaic bi baenv wuov, mbuo mangc janx fu'jueiv liqc lungz lunx wuov. Dangh nor doqc sou youc guai orqc, ninh mbuo yiem ga'sie ninh mbuo daaih tengx jienv daaih, doqc sou youc guai, domh mienh aengx haih dorh, aengx haih njaaux. Lungh hnoi fin-saeng njaaux, lungh muonz nzuonx daaih maaih die maaih maa njaaux, gorngv waac nongx nyei. Fu'jueiv mv oix mangc, mv oix doqc, mv oix zoux haaix nyungc, ninh mbuo gorngv taux fu'jueiv eix nqoi, nduov taux fu'jueiv eix nqoi daaih. Domh mienh gorngv waac suonc, fu'jueiv yaac gorngv waac suonc. Domh mienh gorngv waac faix, fu'jueiv gorngv waac faix. Domh mienh gorngv waac katc katv, dih hnoi fu'jueiv katc katv. Norm dorngx naaic ninh mbuo zuotc mbuo norm zoux norm domh mienh naaiv benx nyungc zeiv bun fu'jueiv zuotc. Ninh hnangv nor ninh yaac zuangv, gorngv waac eix leiz zoux sic ninh daaih zuangv. Yie mbuo gorngv mingh gorngv daaih gorngv taux mbuo ganh, gorngv gox gorngv fatv, gorngv taux mienh gorngv taux zoux nqox, gorngv taux ganh. Yie mbuo mv baan naaiv, yie mbuo mv deix naaiv cin ndaangc mv duqv buatc ziouc dingh lungh ndiev, mv buatc njien-youh nyei jauv. Maiv mienh zoux duqv nongx yaac maiv dauh ceng, zoux duqv waaic maiv dauh mbuox. Maiv mienh maiv dorngx zuotc nyungc. Meih yie, yie, meih jaa-dingh meih ganh gunv meih ganh goux, meih zungv nza'heix jienv diqc dauh mienh haih zuotc meih duqv nongx. Loz-hnoi naaic mbuo mienh nyei jauv ninh hnangv nor. Ih zanc mbuo daaih jiex guaan jiex ziangh hoc, mbuo buatc ih zanc lungh ndiev hnangv nor, mbuo se daaih oix mbuox ih zanc nyei siang-mienh, siang-dorng jaa, siang-longc auv longc nqox mienh hnangv nor. Ei naaic hungh jaa zoux naaic mv dorngc aqv. Dih hnoi i dauh zungv doqc sou hlang, i dauh zungv guai. Mbuo domh mienh yaac fu'jueiv zoqc daaih mbuo lorz duqv zinh nyaanh hnyouv mbuo yaac gaux duqv daaih nongc bun ninh mbuo mingh doqc sou. Doqc sou naaic nor longc nyaanh nyei orqc, longc nyaanh camv nyei. Gaengh buangh nyei mienh mv hiuv hnangv. Buangh jiex mienh naaic daaih hnangv mbuo zoux biauv nor, zoux norm biauv nor, maaih ziex nyaanh njiec nzengc norm biauv mi'aqv. Hnangv naaiv zoux daaih yaac buatc mv horpc hnyouv, hnangv wuov zoux mv horpc hnyouv nor, borqv naaiv borqv wuov, capv naaiv capv wuov nor, daaih nyaanh njiec wuov biauv nzengc mi'aqv. Dorh fu'jueiv naaic hnangv naaic. Ninh mbuo doqc hlang jienv mingh, nyaanh camv jienv mingh, ninh mbuo lui-houx gan jienv ninh mbuo nyei doqc sou jauv hlang jienv mingh, jaaix jienv mingh hnangv nor. Nzunc hnoi naaic ninh mbuo yaac maaih nyaanh hingh nyei ni. Ninh mbuo fu'jueiv zoqc daaih, ninh mbuo yaac lorz duqv nyaanh naaic, ninh mbuo zoux duqv hingh nyei. Fu'jueiv oix haaix duqv haaix, dih hnoi mbuo ziex dauh guai haih mingh. Mv duqv hungh jaa gong zoux, mv baac duqv wuov dauh zoux gong nongx nyei gong. Gong naaic Gong-bou hniev nyaanh zuqc, gong-bou heng nyaanh camv, hnangv nor. Se daaih njien-youh mi'aqv. Mbuo yietv beiv taux ndau mbuo maaih 10 dauh dungz nor, yie daaih ga'naanh daaih haaix nyungc yaac mv maaih laangz ziqc, mv maaih maeqc, mv maaih mbiauh, mv maaih haaix nyungc, uix kungx mingh gaeqv nangv gaeqv m'ziu daaih zouv daaih nyanc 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 daaih baac daaih zoux tong leiz-fingx hnangv. Dih hnoi daaih nyic nyungc nyaic, ziex dauh yaac jaic, maiv dauh benx nongc, mv baac dauh benx nyanc. Hnangv nor, gorngv mbuo yungz i dauh hnangv oc, yungz i dauh hnangv mbuo daaih mv yungz camv. Mbuo zorqv mbuo hnaangx zaanh lo haaix, mbuo laih zaanh lo haaix, haaix nyungc aeqv, mbuo lorz yaauc nyei daaih uix nongx nyei naaic. Dih hnoi naaic i dauh zungv mbaan mbuov nyei, i dauh zungv hlo fih lomh fih hnangv, fih hnangv nzueic, mv maaih dungx dorn nyanv hnangv nor. Mbuo mangc mangc naaiv ih zanc naaiv Janx gorngv naaic mbuo hnangv Janx gorngv naaic yaac daaih mv dorngc, hnangv ong gorngv nor nziex haih dorngc mv benx mv hiuv. Nyei nyungc gorngv dien bun mienh muoz-doic muangx. Benx nongc se nongc, mv benx nongc yaac daaih gorngv guangc. Daaih gorngv deix pa'li pa'laaix nyei gorngv jienv daaih, gorngv taux ndau wuov mbuo nyei zong-zei jauv norm dorngx naaic, baac haih aqc duqv gorngv nyei. Ih zanc naaiv yie hnamv daaih, mienh gorngv hiuv duqv faanh buic nyei mienh aeqv, mienh gox mienh nor hnamv daaih hiuv nyei gauh camv, mv hiuv nyei se zuqc. Mienh lunx mienh nor, mbuo yaac mv gorngv ninh mbuo hngongx, ninh mbuo mingh doqc sou, mingh doqc ganh nyungc sou, mv zeiz doqc mbuo mienh nyei sou, doqc mienh nyei leiz, doqc Janx nyei sou, gan Janx nyei leiz mingh, ninh mbuo hiuv nyei, haaix nyungc hiuv nyei. Mv baac mbuo mienh nyei ganh nyei jauv naaic, mbuo domh mienh mv mbuox naaic, ninh mbuo mv hiuv. Oix zuqc hiuv duqv gorngv, o, mbuo mienh naaiv, yie buatc gorngv taux norm dorngx yie buatc, yie zanc yie mbuo yiem สุโขทัย, ih zanc naaiv yie mbuo biaux faaux naaiv daaih caux naaiv Janx, ninh mbuo heuc Janx Klormx nyungc naaiv loz-hnoi mienh ninh mbuo Janx Ba'ei oc. Ih zanc wuov Việt Nam mv baac ninh heuc Janx Ba'ei nor. Mbuo loz-hnoi naaic duqv zuotc haaix daaih se heuc Janx Klormx nor. Dongh naaiv ninh mbuo heuc Janx Ba'ei, Ba'ei Wuom, Ba'ei Haanz nor, ninh mbuo gorngv aqv. Janx Ba'ei nor maaih mv maaih mv hiuv aqv. Naaic Janx-Taiv naaic yie buatc ninh yietc jauv yietc jauv naaic yie yaac mv duqv naaic ninh mbuo muonc. Naaic ninh mv jauv mienh naaic ninh maaih longc biaa norm nzangc-maac, yietc zungv biaa norm. Aav dangh mv dauh longc กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน orqc. Ninh maaih biaa norm nzangc-maac. Mv dauh กอไก่ naaiv ninh ziouc cuotv mbuox daaih mbu'ziex dauh gorngv nokv, ndau wuov, nokv gan, ndau wuov, nyei hingv ga'naaiv naaic, ndau wuov dorh naaic norm กอไก่ norm jiez gorn maah, yie zuotc mv duqv gorngv, zuotc mv duqv mbuo ganh hiuv. Mv lunx nor ninh longc naaic กอไก่ jiez gorn, dueiv deix binc haaix nor heuc bieqc longc กอไก่. Nokv haaix nyungc la'haaix naaic, aav dangh diuh ninh mbuo fu'jueiv ninh mbuo longc ขอไข่ nor maah naaic, ขอ benx haaix nyungc. Hnangv nor Janx hnangv dien mbuo mienh nyei faanh buic nor, Janx-Taiv. Yie buatc ninh mbuo hnangv naaic, ninh mbuo lunx naaic ninh mbuo longc haaix norm nzaangc naaic, kungx longc norm nzaangc gorngv, gorngv mingh setv dueiv wuov ganh norm. Mbuo mienh faanh buic deix dongh naaic oc. Gorngv mingh gorngv daaih naaic, baac haiz haaix nor gorngv duqv, yie guaix waac diqv deix daaih, mv naamh mv baqv nyei. Jiex daaih yie gorngv dien naaiv mbuo mienh waac ndaangc. Gorngv taux mbuo mienh waac loz-hnoi, mbuo ih zanc naaiv haaix dauh yaac heuc ba'luangx. Heuc ba'luangx naaic mbuo laangh ziouv. Loz-hnoi naaic ninh mbuo zien-zien naaic ba'luangx naaic mbuo mienh waac naaic ninh mbuo heuc daauh mienh. Mbuo zuqc jangx jienv, o, mbuo norm laangz haaix dauh zoux daauh mienh? Daauh mienh naaic gorngv Janx-Kaeqv waac nor, ninh gorngv touh yinh naaic, gorngv dongh wuov zoux hlo dauh m'nqorngv hlang jiex dauh ninh goux naaiv laangz mienh, ninh m'nqorngv daaih gauh hlang mienh aqv. Hnangv nor touh yinh, mbuo mienh waac heuc daauh mienh. Mbuo mv hiuv daaih kungx gorngv mbuo naaic, mbuo nyei ba'luangx, ba'luangx naaic daaih gorngv Janx waac hnangv, mbuo mienh daaih yiem mbuo nyei waac maiv hiuv mi'aqv. Hnoi heuc ba'luangx, gan jienv Janx heuc, Janx-Taiv waac heuc ผู้ใหญ่, Janx-Klorngx waac heuc ba'luangx. Mbuo mienh waac naaic loz-hnoi naaic heuc daauh mienh, laangh ziouv. Ninh ผู้ช่วย naaic ninh mbuo heuc sin-henv mienh. Naaiv ninh mbuo daauh mienh nyei sin-henv mienh hnangv nor. Mbuo mienh waac hnangv nor. Wuov ndau zoux sipv mienv mienh naaic, ninh gorngv zoux zorc mienh. Haiz gorngv zoux zorc mienh, dauh mienh หมอผี, zoux zorc mienh benx หมอผี. Se gorngv deix jauv Jiex daaih yietc nyungc gorngv tien, jiex daaih gorngv taux mbuo mienh naaiv beiv ndau biangh. Biangh naaic ninh nzueic naaic ninh nzueic mv duqv lauh. Ninh ziangh duqv gorngv 18 hnoi 20 hnoi, ninh oix zuqc tiuv jienv ninh nyei setv mi'aqv, nqaai jienv mingh, mbienc jienv mingh. Ninh nyei ndiangx nor, gorngv ninh nyei ndiangx naaic ziangh duqv nzueic, ziangh duqv zaqc nor, ninh nzueic duqv lauh aqv oc. Nzueic daaih ziex ziepc hnyangx aqv, yietc zei hlo yietc zei nzueic hnangv nor. Mbuo mienh naaiv mv baac daaih dongh naaic. Yie gorngv mbuox mbuo mienh, mbuo mienh naaic laangz wuom. Mbuo mienh gorngv loz-hnoi gorngv laangz wuom nor, ninh benx sieqv naaic ninh mbuo gorngv laangz wuom, benx hlo saeng naaic laangz wuom. Yiem naaiv ziepc sieqv dorn naaiv ninh gauh nziouv deix oc. Sieqv dorn caux m'jangc dorn gauh nziouv deix, mv fih hnangv. M'jangc dorn gauh zaih. M'jangc dorn naaic 14, 15 hnyangx ninh maaih deix zungv gaengh haih nziaauc sieqv maaih nyei. Sieqv dorn 13, 14 hnyangx longc nqox yaac maaih nyei hnangv nor. Nor ninh laangz wuom yiem naaic 15, 16 hnyangx nzueic aqv. Mienh naaic ninh ziangh daaih mv ndongc haaix nzueic, baac norm hoc ninh nzueic aqv. Daaih hnangv ndau biangh jang nqoi ziangx nor, buatc ninh hmien yaac siqv, hmien yaac ndopv yaac lunx, haaix nyungc yaac nzueic, buoz-zaux buoz-ndoqv haaix nyungc yaac nzueic. Norm hoc naaic ninh nzueic mingh duqv taux naaiv 25, 6 buo ndau hnangv. Ninh aengx liemh jiez gorn tiuv jienv setv zeiv mi'aqv. Ninh manc-manc mbienc jienv mi'aqv. Nzueic jauv naaic goux mbuo mv lauh, gorngv juqv siec hnyangx, 18 hnyangx gu'nyuoz hnangv. Ninh tiuv jienv mi'aqv. Mbu'ndoqv yaac mv nzueic, buoz-zaux yaac ngau jienv mingh, nza'baengx yaac mv nzueic, nyaah youc nzorc jienv mingh, gunv gox gunv nyungc yaac nyungc piux deix nyungc piux deix, piux jienv mingh taux yietv taux hnangv ong mbuo mv douc naaiv benx tangx ga'yaqv nyei. M'zing mbuov yaac bun dauh ong, m'normh nduoh bun dauh ong, mba'biei baeqc bun dauh ong, nyaah nquaqv bun dauh ong, hmien nyauc bun dauh ong, a'mangc bun dauh ong. Haaix nyungc gorngv guangc ka'yaqv, haaix nyungc mv benx la'hopv yaac gorngv guangc ka'yaqv. Yietv gox daaih benx ka'yaqv mingh hnangv nor naaic. Youz daic youz zuangx, daic daic mingh, daic nziouv deix. Naaiv dauh gorngv, dauh ong naaiv za'gengh daic naaiv, bangc duqv zuqc nyei oc. Ndorm muonz bangc duqv zuqc nyei. Daic mingh naaiv mienh cingx korv-fiqv deix nyei, mienh nzamc deix nyei. O, ba'laqc gox haic, ziangh daaih hnangv ong mbuo naaiv ba'laqc gox cingx mingh naaiv mienh bangc mv zuqc naaiv. Haiz mienh gorngv dauh ong mv deix ih hnoi naaic mv nongx kouv nyei. O, naaic daaih zomx cuotv nyungc daic duqv lorqc. Dangh daic mingh mienh gorngv, haaix dauh ong daic mingh loh. O, naaic horpc daic lauh lorqc, zomx duqv nyungc lauh, tengx duqv mienh hnangv nor. Oix, oix aqv, maiv daaih oix aqv. Deix jauv naaic gengh se youz jiex. Mv oix yaac zuqc oix. Nzunc hnoi naaic, mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zoux nzueic, zoux hnyouv nongx, zoux hnyouv baengh, gorngv hnamv mienh hnamv muoz, mv duqv gorngv hnamv haaix nyungc naaic buatc mienh nyei nzueic, mbuo haiz haaix nor daav zeix haaix nauc duqv ninh nyei, buatc mienh maaih camv mbuo yaac haaix nauc duqv ninh nyei naaic, mv duqv maaih deix jauv, zoux nongx nyei jauv, nzueic jienv mingh nyei jauv naaic. Nzueic nyei jauv naaic, mbuo yietc seix mienh maaih nongc mv nzengc. Mbuo zoux nongx nyei jauv naaic, mbuo daic mingh, mienh lauh lauh aengx nzamc taux m'dauh ong. Jangx zuqc wuov zanc yie mbuo zoux hnyouv hnyouv mv duqv nyanc daaih butv baengc fai maiv hnaangx nyanc fai ninh mbuo mv baac bun yie mbuo nyanc. Ninh mbuo korv-lienh yie mbuo, ninh mbuo bun yie mbuo, ninh mbuo nzie yie mbuo. Norm mengh dauh naaic, gunv taux daic mingh aengx nongc mv nzengc, aengx zengc nyei. Gorngv mbuo nzueic nyei, ziangh duqv nzueic nyei naaic, mbuo nzueic nyei, mbuo mv zuqc nzauh haaix dauh, gorngv waac mv zuqc nyaangc haaix dauh, zoux maux nyei gorngv waac hlang nyei naaic, mv lauh aqv. Ziangh hoc nzengc aqv. Hnangv nor, se daaih gorngv deic-bung mienh muoz, se daaih gorngv daaih gorngv nziaauc gorngv jienv yaac se zeiz. Mbuo oix zuqc dongh ong gorngv deix jauv naaiv mbuo mangc gaax, benx nongc mv benx nongc. Benx nongc se daaih ginv jienv nongc hnangv nor. Aengx jiex daaih yie aengx tov gorngv joux tov zuiz. Maaih mienh gorngv, Ei, dauh ong naaic gorngv nyungc gorngv nyungc, haaix nyungc haiz mbienv daaih gorngv, lomh daaih gorngv, haiz njaaux mienh nyei naaic, ninh nyei dorn-jueiv, ninh auv-jueiv duqv ndongc haaix nyei guai, ndongc haaix nongx, tov zuiz aqv, joux aqv. Tov haaix dauh yaac mv duqv gorngv bun ong. Ong yaac mv oix, nyei fu'jueiv yaac mv oix, weic zuqc mbuo ganh baan ganh lunh mingh. Norm lungh ndiev mv zeiz dongh norm lungh ndiev. Mbuo dorh fu'jueiv nyei ziangh hoc paanx daaih 30, 40, 50 hnyangx, deic-bung bieqc baeng mingh, mingh ndongc haaix go. Hnangv nor, ong nyei haih gorngv nyei, gorngv daaih njaaux mienh mbuox mienh aeqv, gorngv hnamv nqaaix hingv mbuo hoz baan mienh, dauh dauh duqv nongx, dauh dauh duqv njien-youh. Ong cingx daaih gorngv, mv zeiz gorngv dauh ong gorngv naaic ninh ganh nyei kuotv zunv fopv jienv gaaih, guinh gorngv nyei, mv zeiz hnangv nor oc. Norm dorngx hnangv naaic, se daaih tov zuiz mienh muoz-doic norm dorngx. Wuov, se daaih jangx se gorngv daaih, gorngv haaix nzengc lorqc, deix jauv naaiv, mbu'ndongx junh nziouv hmuangx jauv naaiv camv haic, gorngv mv haih dorngc, gorngv mv haih nzengc. Lauh lauh liouh deix, lauh lauh liouh deix, gorngv diqv dien, gorngv diqv dien, gorngv daaih bun mienh muoz-doic muangx a'nziaauc, jatv a'nziaauc. Liuz nor yie gorngv aqc naaiv, ndau wuov maaih mienh camv mienh mv nangc hiuv mv deix jauv naaiv, maaih deix naaiv zong in ndaamv-seix mienh oc. Ndaamv-seix mienh naaic se yiem 30, 40 naaiv mienh gorngv ndaamv-seix mienh aqv, ndaamv-buoqc ziepc zaangv. Mbuo ziepc zaangv naaiv 60, mbuo ziangh duqv 30 naaiv yie buonc nyei hnangv nor. Naaiv ninh gorngv aqc naaiv deix naaiv ninh fei fiuv jauv lorqc, mv baac maaih ziangh hoc qiemx longc nyei. Yie mbuox gorngv dien mbuox mbuo mienh muoz-doic dongh wuov mv hiuv nyungc. Alo, mienh muoz aac, laengz zingh camv ndau wuov gorngv jienv ziangh hoc bieqc daaih mangc naaiv ong-fin nyei ndau wuov video clip oc. Video clip naaiv se ndaauv nyei, liuz yie zorqv daaih ndau wuov bun zoux i kang oc. Naaiv da'yietv kang se ndau wuov dorng nzengc mbuo naaiv mienh oc, mienh muoz aac. Se gorngv wuov mienh muoz eix duqv mangc ndau wuov da'nyeic kang dorh jienv mingh nor, zatv ih zanc ndau guaix fangx cuotv naaiv wuov oc. Zatv naaic nor aengx mangc dorh jienv ndau wuov da'nyeic kang mi'aqv oc. Laengz zingh camv mov mienh muoz aac.